wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Quran kalamullah fastami'u ya habiballah wa ansitu ya rahamdallah wa ansitu ya rahamdallah alashan Quran kalamullah fastami'u ya habiballah wa ansitu ya rahamdallah wa ansitu ya rahamdallah alashan Quran kalamullah fastami'u ya habiballah wa ansitu ya rahamdallah wa ansitu ya rahamdallah. Telah berhadir bersama kitanya di atas pentas para kori-kori terbaik Kabupaten Pidi. Maka untuk lebih mengenal, kita perkenalkan di sebelah kiri para penonton. Paling kiri ada Tunku Khairun Nizar dari Kecamatan Kembang Tanjung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, selanjutnya ada di samping Tunku Khairun Nizar ada Tunku Muhammad Nasir dari Kecamatan Delima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya di samping Tunku Muhammad Nasir yang memakai baju hitam, peci hitam, Tunku Angkasa Mudawadi dari Kecamatan Kota Sigli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya di samping Tunku Angkasa ada Tunku Imam Gedanyo bersama Tunku Muhammad Isa dari ahli B, ahli Korea. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian yang di tengah-tengah memakai baju hitam, peci hitam, Tunku Moksal Mina dari Luk Sumawe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya di samping Tunku Moksal Mina ada Tunku yang memakai peci hitam biru, yaitu Tunku Joni Akbar dari Kecamatan Mutiara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian ada yang memakai baju putih di samping Tunku Joni Akbar, yaitu Tunku Raja Furqan dari Kecamatan Kota Sigli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan yang terakhir ada Tunku Muhammad Iqbal dari Kecamatan Simpang 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah para nama-nama para qari kita yang telah berhadir. Kemudian para hadirin, haflah Al-Quran pada malamnya insya Allah akan kita pegang dua buah session. Session yang pertama yaitu kita persilahkan kepada tiap-tiap qari untuk membacakan ayat Al-Quran. Nantinya pada session yang kedua yaitu session haflah, adapun cok-cok ayat kun genia ulang Aceh. Pada session yang kedua nanti pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh qari kita bersama, yaitu Tunku Muhammad Iqbal dari Simpang 3. Kepadanya falyatafadhal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. الله فأوحى إلى عبده ما أوحى. الله ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى. ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا الله ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما وما زادهم إلا إيمانا وتسليما صدق الله العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وصحبه Ya para hadirin, demikianlah tadi pembacaan ayat suci Al-Quran
yang dibacakan oleh Tunku Muhammad Iqbal dengan sangat-sangat indah. Ya para hadirin, selanjutnya marilah sama-sama kita dengarkan lantunan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Tunku Muhammad Isa. Al-waktu wal makan falyatafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil lail. Aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil lail wa qur'anal fajr.
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. الله إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله على رسول الله وصحبه Demikianlah para hadirin pembacaan ayat suci Al-Quran yang dibacakan oleh Duku Imam kita bersama Duku Muhammad Isa.